Mus de kas fes phooj ywg na. Tus a cas de tom no na, de keej heev na. Cov no mas cov hwj txob na. Zoo nkaus li no xwb na, thaum nyoos na. Ho cov nplooj ces zoo nkaus nplooj faj khaum thiab cov cag ces zoo nkaus cag faj khaum mab na. Nce ntoo li no na, siab tshaj plaws thiab los. Lawv xuas cov ntaiv nce xwb na, txi ncw kawg na. Ntawm no na, puag saum ub na. Zoo no na phooj ywg na, ncw heev li. Pem no puav leej yog na, lawv cog kag hauv no, ho cog hwj txob kim ntsuab ntsab li na. Cov siav mas liab liab li no na, daj daj li no pib siav na. Daj zom zaws, thaum kuv tuaj ces tsis tau siav na, tuaj tuaj siav lawm na ntag cov phooj ywg na. Cov txiv kag loj heev na cov no na. Liab ploog cov no loj, zoo nkaus ntiv tes thiab dav nkaus peb nti na. Lawv cov ntaiv uas de txiv kag cov no na. Txiv mas loj tiag tiag, liab ploog xwb na. Hais tias tsob no me zog lawm thiab. Kho kho siab hu ib zaj nkauj koj yawg. Tsob no txiv liab vog li no thiab na. Tsob ntxawm hav no thiab na. Txiv liab vog na. Cov no cov lawv hais tias kag mos no na, kas fes mos mos na. Tawm tshaj plaws na. Mos mos li no na. Ncaim deb nco nco nej tav twg mam los cuag tau nej cov kwv tij, thaij li no rau nej saib, ho pab txhawb nqa kuv thiab los. Cov no ntoo suab thaj na phooj ywg na. Cov no ntoo suab thaj na, pib tawg paj zom zaws na yuav txiv na. Cov no ces lub hli peb hli plaub Hmoob ntawd na, hli ntuj ntawd thiaj tau de na. Tiam sis ntshe kuv yuav los de noj tsiab lawm, tsis tau de cov no lawm yom. Tej tsob no txiv ncw heev na. Tej tom no thiab na. Cov no kuj loj heev thiab na. Tej tsob no ces qhuav qhuav twb zeeg zeeg lawm phooj ywg. Twb qhuav tag zeeg tag li ib ntsab li na. Tej tsob no ncw heev. Tus phooj ywg no tus no ib tuaj ke ib ua ib khub de na. Tsob no siav liab vog na, tiam sis txiv tsis tshua ncw yom. Tsob tom no ncw heev, tsob no ncw heev. Nej saib yawg de tawv tshaj plaws. Tawv kawg. Laj de kawg, mob tes kawg thiaj de txiv tau ntawd. Tsob no mas hwj txob mos na, nyuam qhuav cog tsaib ub tau ob xyoos na. Tej no ces wb ob daim ntaub de na, wb ntim cov hnab loj loj no na. Cov no na siab txwj nkaus yus. Cov hnab no siab kawg yuav luag txi yus. Ib hnab no mas 30 kiv diam na. Tsis no 6 moos lawm ntau me ntsis ces hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj na. Hnub tawm liab pliv puag tim npoo ntuj na. Peb ces nyiaj tsis muaj nuj nqis li os, khwv tau nyiaj li os. Tau nyiaj los siv tsis muaj nuj nqis li. Sawv daws pom ces pab txhawb nqa peb tus a cas no tshooj movie thiab na. De ntawm no puag nram ub na, Ib ha no ntev kawg los puag tom sab roob puag tom no los na, ploj loog puag tom ub, ho rov qab ploj loog puag nram no na. Caj ntaub yuav mus de. Tag kis no nag nyuam qhuav los dhau ntub ntub nag na. Tej nplooj no ntub nag zom zaws li na. De ntshe yuav ntub heev na. Cov no ces yog looj tes na, nkag tais na, npau tais na. Tsis muaj cov no ces yeej de tsis tau tias sawv hliv tag li na. Yuav mas yuav hom liab liab tuab tuab li no thiaj de tau yom. Caj ntaub mus de txiv na. Daim no mas lawv luaj tau na. Tab tom yuav cog, hnub puav hlawv ces cog, daim no ces nws muaj nws ib tug tsw na, tsis tau de li na. Tsis tau muaj neeg de li na, leej twg de ces tuaj sai sai tam sim lub sij hawm no thiaj tseem tshuav na. Daim no tsis tau muaj tsw na, ho ib ces de daim no. Cov nram no ces kas fes laus na, de tag lawm, tseem tab tom yuav de cov mos no na. Loj heev kawg na. Tus phooj ywg no nws pua ntaub na, pua ntaub yuav de na. Tsob no mas txiv nci tsawv thiab na. Cov txiv qis qis ces nkag hauv av no mus na. Cov txiv siab mas tsis mag nkag, tiam sis cov qis no ces yus ho tsis mag nce thiab li ntawd na, zoo ib qho phem ib qho thiab. Tej tsob no kuj txiv nci kawg thiab os. Haib tiag tiag na. Li no xwb os phooj ywg, mus de txiv na, sib ntsib dua no. Muaj dab tsi los ho caum caum peb qab thiab, thiaj tsis kho kho siab nyob rau tej teb chaws no los.